Langmepi KSA branch atum pen arpu kimi kachelar. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi, Sami Sirna Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik sinang. Arni kangsam, porphai phochok apor malom, lote Lumding ingnam pen rong arlo an vansi, apharo pharo achiri asok, chopanghu tekanglap, lapen hemrit lapen monit monor atum aphan, kepanutji aphan ta angring thetan, lapen phere meme khangjanglo. Bangso aphuthak Kheroni Southern Range Forest atum aphan hawaipur arat atum aphong aphong birta pidet aphi anta alanglitum kiplungji aphan klemponji kalisi malomso apor dopo ingpara ke chedam thulapo. Lapen ingpara ke rong arat atum jo pangthang kiplung, hangjo hanghai lapen amethang apran anta chephere vangvedet amno. Lasi labangso aphuthak sodak pen sorkar atum pen kerap kelongji aphan tovar cholangding. West Karbi Anglong pen Joyram Kathar report. हम लोग का ऐसा हो गया है, यहाँ रहना मुश्किल हो गया है सर। हाँ, जो खेती पथार है सब हाथी ने खा के बर्बाद कर देता है। हाँ, आज से नहीं, कईयों साल से ऐसे करता है। अभी जो धान का खेत पथार में धान है बोल के नहीं जाता है, धान पथार का शेष होने से घर द्वार भी सब चूर मूर करके सफा कर देता है सर। हाँ, हम लोग का तो कोई नौकरी चाकरी नहीं है सर, खेती निर्भर है, हम लोग किस तरह चलेंगे? सरकार तरफ से कोई इसका सुविधा मिलने से तो बहुत अच्छा था, हैं? अच्छा, दूसरा, इसके अलावा फॉरेस्टो जो आता है, आने से उन लोग गाड़ी से राउंड मार के आके थोड़ा रुक के उसके बाद उन लोग चले जाते हैं, हैं? हम लोग कोई पब्लिक को वो आगे बढ़ाता है, जो चल किधर है हाथी, इधर है, तो बोलता है उधर भी लाइट चलता है, इधर भी चलता है, हम किधर खेदाएंगे? ऐसे कह के वो लोग थोड़ा बाद में वो लोग चल जाते हैं सर, हैं? और हम क्या बोले भाई, जो बोला है यही हम बोले हैं सर। ये हम लोग को सरकार की तरफ से कोई सुविधा मिलने से अच्छा था, क्योंकि हम लोग को कोई नौकरी चाकरी नहीं है सर, हम लोग के खेती का आदमी है, निर्भर इसी से चलना है। और मेन चीज़ें चला जाएगा तो हम लोग बाल बच्चा कैसे प्रतिपालन करेंगे? और लड़का बस भाई लोग स्कूल पढ़ना, वो लोग को भी डिस्टर्ब होता है, वो लोग भी नहीं सकता है, रात भर ड्यूटी उसका पीछे रहना पड़ता है। हाथी आने से ऐसा है, जितना हू है, जितना तेल मोबिल जितना भी जलाने से कुछ नहीं, जगह से नहीं हिलता है सर। मैं इतने कहकर अब समाप्त करते हैं। Jirang Gaonbura amar bonoria hati, Lumding reserve পৰা আহি পেলাই আমাৰ এই কাৰ্বি আংলং হৈ পৰি জিৰেং গাঁৱত পুৰা ক্ষতি নষ্ট কৰিছে। যিটো আছে আমাৰ ধান পথাৰবিলাক চব চেচ কৰাইছে। চব ইয়াতে আমি গৰীবী আছো, কাৰোবাৰ 2 বিঘা, কোনোবা 4 বিঘা, কোনোবা ভাগি চুক্তি কৰিছে, কোনোবা বন্ধক লৈছে, চব চেচে কৰি পেলাইছে। আমি কি খাম ৰাইজত? আমাৰ চৰকাৰে আমাক চাব লাগিব। বন বিভাগ চৰকাৰক আমি কমপ্লেইন কৰি আছো, হয়তো জনাইছো। আহিছে, ৰাতি আহি গুচি যায়। এই 2 ঘণ্টামান থাকে আৰু গুচি যায়। গাড়ী লৈ আহি ৰাস্তাত থাকে, পথাৰত নোসোমায়, পথাৰত আমি সোমাব লাগিব। লৈ এইটোৱে হাতী সন্ধিয়া 3টা বজাৰ পৰা আহি আমালোকে দুখীয়া শ্ৰেণীৰ গৃহস্থসকলক যি অত্যাচাৰ অপৰাধ কৰে, কাহানিবা আহিলে চালে কেতিয়াবা ঘৰ চৰো গুচি যাব এনেধৰণৰ। কিন্তু চৰকাৰে পঠিয়াই দিয়ে ফৰেষ্ট ডিপাৰ্ট ষ্টাফৰ মানুহসকলক, তেওঁলোকে আহে, জাষ্ট অকণমান সময় ৰ'ব বাৰু গুচি যাবগৈ। এতিয়া অৱশেষত আমি যি ঘটনা ঘটিও, কেৰাচিন, পেট্ৰল নিজে নিজে লৈ পেলাই ইমান দুখ কষ্টৰ মাজেদি আমি চলি ফুৰোঁ। ৰাতিপুৱা 3টা বজালৈকে আমি খেতি পথাৰত ৰৈ থাকে আমি। গতিকে বহুত দুখত আছোঁ। গতিকে উপৰোক্ত মহোদয়সকলে আমালোকৰ ক্ষতিপূৰণ, আমাৰতো ক'বলৈ গ'লেতো 5 বিঘা মাটি এতিয়া নাইকিয়া অৱস্থা, কান্দিম না হাঁহিম না কি, এনেকুৱা উলংগ অৱস্থা হৈ আছে। আৰু মোলৈ নহয় অকল, এই তেওঁলোকৰ পথাৰো আছে ইয়াতে, কোনো কিছুমানে বন্ধক লোৱা, কিছুমানে ভাগি লোৱা, সেইটো চৰকাৰে বিবেচনা কৰি দিয়া হ'লে অসম চৰকাৰে খুব ভাল হয় বুলি আমি বৰ বেছি বহলাই ক'বলৈ নাযাওঁ। Forest atum nangtoi nangji pu sita non anta vang vangve lang-iklo. Rong aso atum hawaipur along kane ke kosto. Lang-ik tha nanglitum. KSA kepangtang ponthuji apharman, Langmepi KSA Branch Committee atum pen chepatirpi ponsi, Langmepi Amang LP School alongsi mei padopon. Bangso amei along KSA CC meiphu Samson Teron aluhi sarpo aman pensi chetongdun. Along KSA CC along konchunbang Biswajyoti Teron lapen ke-ongdung KSA klembangphu bangphi atum chetongdun pen ardi chipidun. lapen KSA kepangtang ponji aphan puthot Langmepi KSA Branch Committee along arpu kimi kachelar padopon. Lapen KSA Langmepi Branch Committee kepangtang ponji aphan akimi amaiphu arpu kedengpon lake Samson Engleng, dun maiphu arpu lake Robinson Rongphar, dun maiphi arpu Martina Enghipi, konchunbang arpu lake Ronjit Tisso lapen AGS arpu lake Mongal Singh Rongphar lapen bang 12 atum bangso committee along cherapdun lapen ahokpet pen rat apharman arjap pipo pusi ningjepon. West Karbi Anglong pen Joyram Kathar report. 2022 Karbi ছাত্ৰ সন্থা লাংমেপি শাখাৰ তৰফৰ পৰা এটা বুদ্ধি সফল মিট আয়োজন কৰা হৈছে আৰু এই সভাত আমি উপস্থিত থাকি অতি আনন্দ উপভোগ কৰিছোঁ। কিয়নো এটা বুদ্ধি সফল মিট বুলি ক'লে আপোনাৰ ইয়াক আমাৰ সংগঠনটোক এটা নিউ অৰিয়েণ্টেশ্যন দিয়া হয়। গতিকে আগন্তুক 2টা বছৰৰ কাৰণে, যিহেতু 2022ৰ পৰা 2024ৰ কাৰণে এই নতুন যিটো বডিটো এটা ৰিকনষ্টিটিউট কৰা হৈছে আৰু আমি ইয়াত উপস্থিত থাকি বিশেষকৈ আগন্তুক দিনত যিহেতু আমাৰ ছাত্ৰসকলে, আমাৰ খিলঞ্জীয়াৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে নজনা কথা, বিশেষকৈ NEP, national education পলিচিক লৈ এটা লেচন ইয়াত অলপ আগবঢ়োৱা হৈছে। কিয়নো আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীসকলে এইবোৰৰ বিষয়ে কোনো ধৰণৰ জ্ঞান বা নলেজ নাথাকিলে আমাৰ ভৱিষ্যতৰ কাৰণে কিবা এটা প্ৰব্লেম হ'ব পাৰে বুলি আমি এই কথাটো চিন্তা কৰি পেলাই আমি এইটো বিষয়ে ইয়াত কিছু মন্তব্য আগবঢ়াইছোঁ। আৰু ইয়াৰ লগতে আমি ইয়াত আগন্তুক দিনত কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ উদ্যোগৰ পৰা গাঁৱে ভূঞে এইটো এৱাৰনেছটো যিমান পাৰোঁ আমি সেইটো লৈ চেষ্টা কৰিম। তাৰমানে ইয়াত থকা কিছুমান সৰহসংখ্যক যুৱক যুৱতীসকলে এণ্টি ছ'চিয়েল এলিমেণ্টছৰ জড়িত হৈ পেলাই নিজৰ লাইফটো ধ্বংস কৰিবলৈ গৈ আছে। আৰু সেইটো বিষয়ে আমি ইয়াত আলোচনা কৰি পেলাই যি অতি সোনকালে এইটো ব্যৱস্থাটো যাতে চৰকাৰেও গ্ৰহণ কৰক আৰু আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাই এইটো বাৰম্বাৰ আমি চৰকাৰকো বা প্ৰশাসনকো আমি মেমৰেণ্ডামৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বিশেষ আলোচনা বহি আছোঁ। গতিকে ইয়াত ড্ৰাগছ চেলিঙৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আপোনাৰ ৰাগিয়াল সামগ্ৰীসমূহ বন্ধ কৰক, সেইটো বিষয়ে আমি গাঁৱে ভূঞে এইটো এৱাৰনেছৰ জৰিয়তে আমি প্ৰচাৰ চলাই আছোঁ। আৰু আগন্তুক দিনত কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাই যদি আমাৰ সমাজৰ কাৰণে কোনো ধৰণৰ কুসংস্কৃতি যদি আমাৰ চকুত সন্মুখীন হয়, সেইটো বিষয় লৈ আমি ইয়াত ব্ৰাঞ্চসকলক, KSA branch কমিটিসকলক দুআষাৰমান কথা কৈ পেলাই এইটো বিষয়ে অৱগত কৰাইছোঁ যে এইটো বিষয়ে আমি অতি সাৱধানে থাকিব লাগিব আৰু আমি পদক্ষেপবিলাক গোটেই মিলি জুলি পেলাই সমানে আগবাঢ়ি যোৱাটো আমি ইয়াত উপস্থাপন কৰিছোঁ। Thomkep Phre chiklo ningkan 2022. Karbi Lo Charli Asong Langmepi Branch Committee ahin pen patirpi ponsi pini jasemet Langmepi Amang LP School along arpu kachelar amei pado ponlo. Labangso amei along jasemet mesen pen arpu sitame chelar ponlo lapen kevangjilang ningkan 2 apharman jasemet pet kopiloma ningkan 2022 pen ningkan 2024 apharman, la ningkan 2 apharman arpu sitame ilitum chepeklo. Lapen labangso amei along ilitum jasemet tiripi amei aphan nangchopha pen ilitum sitame nangchetong un pen dak vanglo. Anparta dak ilitum kevangjilang arni aphan pulotangte ilitum dak NEP jasemet pet National Education Policy ilitum Karbi Anglong mate Assam andangpi along sitame labangso abang chengponpo pu sitame labangso aphuthak ilitum a concern ave, ilitum labangso aphuthak knowledge avelang apot ilitum kevangjilang arni sitame labangso aphuthak thekpher thekpher research person aphan ilitum invite pen ilitum rong atok anu sitame labangso awareness kipi dam pen kechenglok ilitum kethan pachini aphan ilitum dak chingvai ponlo. La-an chot ta kalang ilitum Karbi Anglong ahamphang along Karbi akhei riso ejang atum jasemet pet pen la hor kejun duma kemong lapen anti social elements along kacherap lok kedodun mate involvement kedodun atum aphan sitame ilitum abangke kethan kepiri pen isi mesen atovar kevanji aphan sitame labangso amei along ilitum pachini ponlo lapen labangso along abangke piloma KFA atum si abangke arpu enangpo lapen alangtum dak ilitum khei apharman keklem pon along cherap chitu pon pen kevangjilang arni khei aphan isi atur keme kevanji aphan abangke alangtum along arpu dolo pu ilitum dak sitame lamthe sitame ilitum than pachini ke anglong. Level 1 kedo ke class 5 along exam lo pu. Arnisi along nangtum news lang ma lang de. There will be a fail pass system pu. Education along fail pass system pu ke lahai. Fail pass system lo ke fail det, fail det lo. Nangtum matha krang akam la class 8, class 9 nangbong atum aphan la. class 5 pen class 8, class 9, class 10 angbong non chethan pini tu. Pining pen dopo dei, 2023 pen class 5 pen class 8 along final exam dopo. Lapen class 5 along jongsi nangbong abang ke angton a-subject pangrumpet pen 90% dokoklo non ke pass. 90 kelonglo. Class 8 along.